Elsku guðvinir, við erum með ægilega yfirskrift yfir þessari þáttaröðakar og við erum í þriðja þætti. Ég er að telja fyrir sjálf á mig, svo ég ruglist ekki. Við trúum því nú samt að út úr þessu komið nú upp í King og blessun og allt saman það. Við erum ekki pólitískir, þannig séð og ég hef pólitíkina bara fyrir mig, en tala nú ekki um hana hér. En harðstjóri er partur af lífinu, því miður. Hann hefur fengið að valsa með mannkyninum frá Brörufi. Við erum að lesa þér held æfa forna sög. Við vorum í Jesaja 14 í fyrsta kaflanum og þar lásum við harðstjóri sem voru nú orðið þögull. Akkur í, það var búið sviftan valdinu. Og Jesaja var uppi, ég ætla ekki fyrir svona hátt í hálfnæri 3000 ári. Nei, þetta verðum ekki að lesa neitt nýja sögu. Og við spurðum að því áðan hvort að hvað margir harðstjórar væri í dag. Þeir eru allmargir. Við munum eftir mörgum bara á okkar tíð, á minni tíð. Ég man eftir Idi Amin og hann er á minni tíð. Hitler er undan mér. Ég var ekki fættu þegar Hitler var. Stalin var nú uppi á með hana, svona já, og þegar ég var, já, ekki annars. Nei, hann dó 53, akkurat árið sem ég fættist. En hvað um það, þeir voru nú, hafa nú verið nokkru margir og maður hætti Idi Amin á, því hann var svona áberandi harðstjóri á sinni tíma og fór illa með sína þjóð, eins og allir hinir einræðisekirnir hafa verið. Allt er þetta einræði, allt er það sem einræði er, þar er þetta svona. Við erum að gæta okkur á því hvað við erum að velja og hvað við erum að aðhyllast. Þegar við munum uppskera af því sem við veljum. Og þessin erum við að hvetja okkur og brýna okkur og fræða okkur í Kristi. Því að ef við erum í Kristi göngum í honum þá uppskerum við fagurt og fullkomið. Það er í eðli Krist að láta það gerast. En við þurfum að, elskuðu vinir, að vita söguna. Við þurfum að vita eitt og annað til þess að við getum varast það. Við þurfum að vita það að það sem ég ver gæti komið mér koll og ég meina við vitum þetta. En samt þurfum við að brýna okkur á þessu leiti, við þurfum að skoða og velta upp öllum hliðum á einhverju nýju sem við þekkjum ekki. Og ætlum við að fara þetta og hvar endar þetta? Ætlum við að fara í hináttinn og hvar endar hún? Nei, ég ætla að sleppa þessu báðu, kúrutökju og ganga veginn með Jesú. Hann er með þetta til heilla. Hann segir mér að lesa orðið. Þar fá ég alla þó fræðslu sem ég þurfum á að halda til þess að vera blessuð mannskja. Og svo er það alltaf spurningin sem hann varpaði mín, trúir þú þessu? Ég segi já, ég trúi þessu. Þá er mér raunverulega ekkert að vangbúna eða bara stígaskrefin með Kristi og bara gera það sem hann er að boða mig. Bjóðanum. Og það er einmitt það sem við erum að gera hér. Við erum að setjast yfir þetta efni og fræða okkur það hvað er satt og rétt. Við höfum komist að því að valmanna leiðir þá bara út og suður. Fyrir eftir bara afstöðu hvers og eins, hvar hann endar. En það hvarlar ekki að mér þó ég endur tekið það einaferðin enn. Engin maður er verri en hver annar, sama í hverju hann er, sama hvað hann gerir. Hann er bara valið þetta. Annars og ég vel góða hlut skipti að sitja við fætur drottins, þá geta allir menn og allar konur gert slíktið saman. Annars og ég þarf þetta blessa að fólk líka að gera það. Og sumir því miður velja að fara aðra leið. En af öllu vali kemur uppskera. Hver er uppskera? Öll sáning tekur tíma. Af sáningu kemur uppskera. Og þá er ekki víst að allir uppskeri það sem þeir örðu voru að gera sig vonur Ég held að harðstjórinn sem Biblía talar nú að sitja nú hljóður hafist ekki að hafið uppskorist dálítið annað
en lagt voru upp með í upphafi. Er þetta ekki saga allt og marga? Er hún ekki nákvæmlega þessi? Þeir uppskoru annað en lagt voru upp með. Þurfti þetta bara svona? Ég spyr. Og ég get líka svarað því fyrir mig, nei, það þurfti ekki að fara svona. Þegar Kristur stendur öllum mönnum til boða. Stendur öllu fólki til boða að velja sig, setjast við fætur hans, nema honum og ganga út í hinu góða, fagra og fullkomna. Og Kristur er ekki harðstjóri. Öndvert er harðstjóri sem fer illa með þjóð og fólk, þá fer Kristur vel með þjóð og fólk. Kristur er alltaf andhverfa þess sem að gerast í heiminn. Hann elskar það sem fagurt, frítt og fullkomið. Og hann segir þig, og mig líka, sláist í þennan hóp. Og verið með í þessari tekju sem að verður til stórkostlegari blessunar og meiri blessunar en nokkur getur nokkrum órar fyrir. Við höfum að vilja þetta, elskuðu vinir. Þetta hefur svo sannarlega vilja og við getum hreinlega valið hann í dag. Við getum hreinlega bara sagt við okkur sjálf, ég ætla að velja þennan kost, þegar minnist vel á þennan kost að ég vil að uppskýra mín, sé það sem ég ætlaði alltaf að fá. Að uppskýra mín sé ekki annað og verra en ég held að hún yrði. Ég vil vita Ég vil þekkja sálkornið 100% og Kristur að bjóða mér að þekkja sig mjög vel. Hann hér með þekkan doðran sem heitir Biblían sem segir allt sig sem ég þarf að vita. Ég heillaður að þeirri bók og þeirri kennslu sem að þannig mér þannig rennur í skaut. Ég þarf að hafa verið því eins og öllu öðru. Það ég sagði yfir menn þó í Gamla testamentinu. Ég svona í svona stuttum hérna köflum. Ég lesi þetta bara sjálf, ég veit að ég hef skrifað þetta allt niður, ég þarf ekki að spyrja því. Bara lesið allt þetta dæmi sem vantaði inn í myndina og fræðist bara sjálf. Maður vitið að við erum alltaf að bera ábyrgð sjálf á því sem við erum að gera. Ekki láta aðra að bera ábyrgð fyrir okkur. Það er ekki gott. Þannig að ég bara kalla þessa blessun yfir til þín, verðu ábyrð á þín lífi sjálfur eða sjálf. Það langbest. Í Jesu nafni, myndu það. En þriðji kafli í Jesaja handritsins, og það 13. versi við ætlum að lesa. Drottinn gengur fram til að sækja sökina, hann stendur frammi til að dæma þjóðirna. Hann erum að tala hann sem allt og vald hefur. Þú trúir þess ekki, en þetta er það sem er, hann hefur allt vald, jafnvel þó mín vantrú sé til staðar, hún breytir ekki Guði. Þess vegna er betra að trúa og segja, jú, hann hefur allt vald á himni og jörðu. Þess vegna vil ég gera vilja hans. Drottinn gengur fram til dóms í gegn öldungum, lýðsins og höfðingjum hann. Svo segir hann hér, þér eru þeir, það eru þér, sem hafið etuð vingarði, rændir fjármunir fátæklingana og eru í húsum meðan. Hvernig getið þér fengið að við eru að fótum tróða líð minn og merja sundur andlitina snauðu, segir hann alvaldi drottinn allsherjar. Hvernig getið þið fengið að við eru að fótum tróða líð minn og merja sundur andlit hennar snauðu? Það ekki með þetta sem að gert var í þessum fangabúðum. Voru þeir ekki að merja andlit hennar snauðu? Voru þeir ekki að merja andlit líðskuðs? Og hann spyr, hvernig getið þið fengið af ykkur að gera þetta? Þetta er gerðu það og uppskóru, já. Ekki gott. Við segjum þriðja þætti lokið og vindum okkur beint í fjórða þátt. Amen.